Pob, hmo no peb mus muab muv na, muab tau suab loj kawg tab sis tu siab uas nws tsis puv. Loj tshaj plaws tab sis peb mus tua los ho tsis tuag thiab. Loj pheej tshaj thiab tab sis tsis puv. Loj tshaj plaws tiam sis tseem tsis puv thiab. Dej muv noj. Yog no tab tom phua tsau yuav mus hlawv daiv. Tshuav ob sub daiv tsis tau muab thiab, tab tom phua tsau yuav mus muab na. Khawb daiv no. Ntawm no yog thawj thawj sub daiv lawm, muaj ib sub tsis tau mus khawb. Li no tsis txhob txhawj peb, yog tsoom kuv pem hab no tsis paub tas tsoom no mas. Tab tom zis taws yuav hlawv na. Me heev na, thaum kuv tau plhaus na, me txhob thaiv ntxov peb. Thaum kuv laib los mas nws thaiv kav tsis neb kav li. Mas nqeeg li xya peb. Ib yau cov hlau pem txaj. Peb khawb daiv no tsis muaj dab tsi los, los tshuav tab tsis tuag mas tsis muaj dab tsi hnav thiab mas yog mag plev mas kawg xav xwb. Tawm os, tawm zes os. Cov no ua haib haib no tab sis muv tawm tuaj yog tus khiav no yuav heev npaum cas na. Muv tawm tawm tuaj os. Maj mam tau tais taag na. Tsaus os. Peb muaj npaum no tuaj muab daiv lawm. Muab tau ib sub nkawg, tshuav ob sub daiv, sub no yog sub thib ib, sub thib ob tsis tau mus muab lawm. Tab tom dawj dawj no no. Lub qhov ntawm no na. Muab ple taws ntaus thawj ua ntej xwb os. Lub zes tsos zes lawm. Yuav tau noj ces yog zaum no xwb. No. Muv ntawm no, daiv ntawm no na. Lub qhov los, lub qhov no. Thau tau tawm los txog ntawm no. Ib sub daiv, kuv yog tus muab. No, muab tau. Twb tsis tshua puv pes tsawg thiab tab sis me nyuam daiv loj kawg. Tos leej twg ni, leej twg los leej twg nrhiav daiv tsuag dab tsi. Tawm los no. Kuj tsis loj pes tsawg thiab tab sis thau tau daiv tawm los hluav taws tuaj tag li, sawv daws twb yuav nyoos thiab. Sawv daws muab daiv tau lom zem kawg. Saub mov no mas, saub no yog nkawj plaub na, nws loj tag zog thiab tab sis nws tsis tau puv, nws tso tag lawm. Qhov ntawm no ces ho yog daiv no na. Txoj kev muab nkawj thiab muab daiv no tsis yooj yim kiag na cov phooj ywg. Yog hais tias tsis muaj tshuaj ces yeej muab tsis tau li. Kuj yog ib qho uas nyuaj tshaj plaws. Yog li ntawd kuv zaj movie uas muab nkawj thiab muab daiv los xaus li no xwb. Thov ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus.